Григорий Григорьев пӧртэм мерлыко ужрадъёсы пыриське. Вань ке луонлык, одно ик тодматэ пиналъёсты но арлыдоосты но шонер гожъяськон ватсэтэныз. Тунсыкъяськисьёс но юалляськисьёс ӧжыт ӧвӧл. Тросэз интернетын гожъяськонын удмурт букваосты кутыны тыршо. Кин ке шугъяське ке, Григорий одно юрттэ, ачиз ик пуктэ шрифтъёсты. Аффрикатъёс сяна, программаын трос мукет ӟечлыко ватсэтъёс, кылбичет, кылсярысь. Пуктӥ ни мон, но ещё копировать кароно. Валай. Со ужалоз-а сразу, дугдылэ-а? Ужалоз. Точно? Словарез но ужалоз-а? Сейчас. Словарез но ужалоз. Смартфонъёс паськыт вӧлмемен, шрифтъёс телефонъёслы но вань, таиз егитъёслы. Интернетэ нуналлы быдэ гожъясь пинал но удмурт кылын шонер гожъяськонэз мед чаклалоз. Ми удмурт кылын вераськом Контактын, сайтъёсын. Со туж кулэ егитъёслы туэ арын. Туж умой луоз со предложениос тани карыса. Но котькуд электрон программа сямен ик ватсэтъёс туала улонлы тупась луыны кулэ. Выльдӥськонъёс сярысь вунэтыны уг яра. Кутски вал мон таин вырыны 11-тӥ арын. Ну, та дырлы трос мукет приложениос лэсьтэмын, и мон соосты турттӥсько весь выльдыны. Вот, али гинэ арня талэсь азьло потӥз выль удмурт клавиатура, со Android устройствоослы. Отын уже выль технологиос кутӥсько, кудъёсыз юртто бичаны текстэз туж шаплы. Туж каньыл гожъяськыны, шуом, чырткем гожтэме потэ ке, ми со букваос вылтӥ чиньымес нуллӥськом и всё. Ну, по порядку. Чырткем гожтӥськом, вот, ну, чырткем пӧрме. Дуно, эше. Туннэлы Григорий Григорьевен дасям ватсэтъёс пӧлы пыре финн-угор радио, дырпус виджет, со возьматэ смартфонын туннэ нуналлэсь тодметсэ пусйымон ужрадъёс сярысь, удмурт букваосын клавиатура, удмурт кыллюкам, удмурт кылъёсты тодонэз эскерись шудон. Азьланяз но тунсыко но пайдаё ватсэтъёсты кылдытон бордын уж азинтэмын луоз. Александр Бекузин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.